Petra zo ne e brezhoneg e miz Here? Setu ar pezh a vo kinniget deoc'h gant Brezhoweb. Miso a bet enoret ar skrivagner Fañch Peru ba kêr Lannuon gant priz Xavier Langleiz. Met daoust hag eo peus bet lennet e dastumadeg diwezhañ. Seizh awel ar bed a c'hwezhañ ma bro Dreger ha gante e vez digaset joa ha glac'har. Un danevell 'm eus kavet dreist ar re all. Na te hep ton, na me hep tout. Neuze ne faota ket chom tre d'hor soñj, lakaet o fri e-barzh. Klervi neus c'hoant da selaou ar radio diouzh Zadgour, ni deus tud c'hoant da bourmen ar c'hi diouzh mamm ivez, da ober krampouezh diouzh zad. Ni deus c'hoant nitra nemet c'hoari asambl get e familh. Ne meus ket c'hoant e levr aveit ar vugale. Skrivet get Lena Koad hag embannet get Tess. Ar soñj 'peus eus Pascal Lamour, an elektro-chaman, deuet eo en-dro gant ur bladenn nevez, er bed arall, in brezhoneg. Kalz kanaouennoù in galleg, met pider bennaket a zo 'n hor yezh, ha brav eo an disoc'h gant sikour mouezh flour Morwenn Normand. Tio, tio, noz eo, den egleo, kousket eo. Setu unan eus an 40 rimedell a vo moaien deoc'h deskiñ gant Toutouig. Un abadenn evit an tadoù, ar mammoù hag ar vugale evel-just. Rimadelloù ha kanaouennoù a zo, hag ur c'haraoke evit lakaat ac'hanoc'h da ganañ. Mun, mud e an dud. Dek den disheñvel eus pep korn Breizh ha plijadur forzh pegement war Brezhoweb. Met petra eo ar bezhin? Penaos e vevont 'barzh o endro ha peseurt implij a vez gante? Setu darn eus goulennoù savet gant Tunvezh Gloagen evit un heuliadenn abadennoù war Radio Kerne. Ul labour vrav ha dedennus a gaso hor da veajiñ deus Aochou Breizh betek Bro-Japon hag Aostralia memes. Selaouet hag ise klefet. N'eus komz ebet e brezhoneg da lâret wakame, padal e pinvidik ar yezh da anviout ar gouennoù bein, mes wakame n'eo ket eus ar vro anezhi, d'un ra deus an Azi. Dalc'het 'peus soñj deus mojennoù un heuliadenn kontadennoù kinniget gant Brezhoweb, un abadenn deus ar rentañ tout evel-just. Met hiziv-an-deiz n'eo ket gwall yaouank ar gonterien. Leizh kanerien ha sonerien a zo, met pa vez kistion da zibunañ kontadennoù e treu da peuriñ. Ha se zo kaoz eo kinniget un devezh dreistordinal masterclass gant Ti-Douar Alre e Pleuwigner ar miz-mañ evit komañs da zeskiñ ar vicher. O wech e oa, ur wech ne oa ket, met ur wech all e vo bopred.